Hello guys, moi apni khan ke moi la channel te welcome kura ase. Aro aji bi bosti laga niyom ase, kheti te jai kena ase. Moi la bhai moikhan tinjun jai na ase aji toh. Etu ase de. Moi jun te toh bunduk nai. Tai ekla te ase bunduk toh, tai toh moi jun la bodyguard ase. Aro aji toh moikhan tinjun kinaka kam kuribo sai thakibi de, last tak video skip nokuribi. Video skip kurise koile toh bosti manu kinaka kam kure najanibo na, town te boha khan. Kam toh hat pra kurile hi jana nohoi, suku pra sai na bi jane. Etu karne kam bi janu nimite sai thakibi, support kuri thakibi. Aro support kuri na aha karne ekdam thanks di ase, aro continue moi ke support kuri thakibi de, koina janai di ase. Aro aji moikhan kuri kena jabole la kam, moikhan mill leaf toh loina khotom hoise, mill leaf loina khotom howa piche te etia toh sapha kuri ase. Etu kuchu aro ki atoa khan sob thake, etu khan ke aro grass toh tai dangor nahole nimite etu grass sapha kuribo. Toh aji moikhan kinaka kam kuribo sai kena jabo. Sabi de, etu kheti jai ase. Bosti la life toh enakai ase. Bishi bhal ase de. Sabi na, etu enaka moza ase, koa. Mokai khan bi enaka ase. Ki khabo mon jai available ase de. Mokai bi pabo, cucumber bi pabo, marcha bi pabo. Ki lagi ase sob pabo kheti te toh. Toh aji bi. Wow. Kheti te aji bi eneka taste taste khabole ase. Aro sabi toh, kha ke komti nohoi de etu chokra bi. Hoile bi kheti kura toh zero. Aji dikhibo. Moi koa nohoi de, tai koa ase. Upai nai. Chalo. Etu koa aro. Etu koa aro. Hoyang toh nai. Hoyang toh nai ro. Last te giri na dikhibo. Kheti bon kena ase de, etu toh kina kam kuribo sai thakibi. Aba, aji khabole la mokai sabi toh. Mokai. Toh moi la bhai duita ase. Aro etao thar kuribo de. Ekdam moza pra. Hello guys, aji laga video tu iman te ending ase. To moi hope ase aji laga video tu apni khan enjoy kurise koina bishi hope ase. To support kuri thaka nai, support kuribi. Aro etu para bi bhal bhal aro notun video tu ahi thakibo, support kuri thakibi koina apni khan ke support kuri thaka ke bishi thanks di ase aro para tak support kuri thakibi aro bishi bishi subscriber ekjon ekjon share kuri kena sathi khan apni khan para ani thakibi de. khushi pa. Etu bi apni khan janai di ase, aru ekdum hope ase, aji la video ekdum enjoy.